ASDC tiripi atum methang asai hem Diphu along pini Therepo niphai 14 arni Autonomous State Demand Committee mate ASDC atum pen sonphli aputhak pherangke amei kangni padopon. Bangso pherangke amei along kaningjepon ke jasemet pet adui ahoi CAA, UCC lapen election aputhaksi pherangke amei phaponlo. Angton alamthe kachiniji aphan ASDC asongjapo abarim CEM Jotson Bey pen pherangke athengno kaningjepon alamthe arjupon sinang. News Desk Report, TKN News. Si hala sonphli abangke isi ke Hemprek, Hemprek Autonomous State lo. Sonni abangke ahoi alam final nangpo, thir nangpo pulo pisi klem ma, klem klem ma, pen hadak development akam klem nangji. Kethom abangke CAA pu abang dak nangparlu longde nangji. La non det la nelitum kaningje kalilo lake ha kecheng pen ta nelitum ningjedunbomlo lapen even anki Assam na ana hong gothon atum along ta nelitum cherapdun. Si nang nangne pu abang dak nangparlu longle. Pen lason thaksi UCC abang ta lason thaksi nelitum prokrip ta pen nangparlu nangne. Lason phli alamthe pensi alu pilo kor throk arni abangke. Labangso alam pensi dak council asa, hala abang nangtum news pi-etlo, council CEM kehai pen kachingki kedo alam abangke. Formally dak chingkilo. Ta puthot tarik 12 arni abangke nelitum Assam Chief Minister aphan ta chetongdamlo. Chetongdam alamthe abangke nelitum aphan formally nanghang nangji. Formally nanghang nangji, nelitum memorandum nangpilo, laso memorandum aputhak kachingvai aphan nelitum aphan nanghang nangpo. ASDC, KSA, KNCA, ASDC Youth Front atum aphan abang Assam government pen formally talks kachingkiji aphan nanghang nang. Hala abangsi nelitum jasemet kepithedam. Si alangli laso chingkibom si alangli sonthom abang nangclear-lo. Ba even sonphli pule puta chok. Isi abangke CAA abangke nelitum ke demand ateng pen dak parlulelo. CAA, Citizenship Amendment Act abangke Bangladesh pen le jonghe monit Bangali van pusita Karbi Anglong lo nangthapthelo. Hala isi nangkipudun daklo. Pini abangke UCC abang ta Karbi Anglong arlo abangke nelitum kipu ke la Hill District kethom pulo sita non amar abangke NC Hills asor ke nangpangtangdunde apot alangli kipu abangke dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong, West Whole Hill District pusita hala nangparlulelo. UCC alamthe abang ta la nangcheclear nangpudun daklo. Pen kuna kimi alam na, isi alam abangke border, border alam abangke nelitum hini alamsi kipulo, isi abangke la pithir serak nangpo, kali kelang ta ibong isai abang chokche. Hini border alam puta kepu abangke kachingthur akam nangklem pinai, development akam nangklem pinangpo. Boma langding pulote chokche. Border kedo monit atum ta, ahoi along kedo monit atum ta do un-edetji lapu ke, do thekthedetji, longle akreng along ke. Tovar ave, lang ave, me ave, school ave, hospital ave, hadak security ave pulote lake do thekthedetji. Lasi alangli nangkipulo hadak ke CEM Karbi Anglong, CEM kehai ta do kachingvai ahut. Kipu abangke la development akam ta dengpo, dengbomlo pen kopima keklempo ni border alamthe aputhak abang ta, kachingthur aputhak abangke klempo pusi nangchechakdun. Seta ahoi pu boundary pu abang, ahoi chedak apithirji abangke dak CBI aphansi pidet. CBI atumsi ingsai pu. Meghalaya pen ta pilo pu, Assam pen ta pilo. Si halatum abangke lake Central Bureau Investigation, halaso agency atumsi, government agency atumsi, latumsi final pu. Halatum inquiry pen kadokave pen pima kethikthak mo klanglo pulote hala chingvai thulongpo, lasonsi. Nangtum aphan an nang share po, lasonsi. Pima keklang abangke nang share po, chingvai po. La abangke lahai alamthe pen ako kachekroi tang alamlo seta, hala dak nelitum ningjedam na longle, detlang pusi ningjedam nangkoklo. Hala PGR, VGR kadokave eviction alam. Hala abang ta ako Chief Minister aphan puthot nelitum putekanglo, council ke pen chekroilo ta nangli pen chingki longdetlang pulo. Lahai abang ta council kroilo pu ta dak state government pen rap ande pute chokche de. Nangli lamchak nangchipidun non ne kroilo cherap. Hala an alam abang ke. Non ke Hemprek alam abang, Hemprek alam abang ke nelitum ning kehang abang ke formal government pen nangchingki nangji. Memorandum nangpilok, pine chethan vongvong ko abang ke chokche. Pusi nelitum aphan nanghang nangji. Nangpiji, nangpipe pu ta chok chokche pu seta formal ingni si, hadak abang si jam pijun nangpo. Lam chepathu ra chepangjar ra chepang chokche. Ra phrong chepang phrong si. Ima kechok, dak ma kechokche, netum ta pupo, nangtum ta punon. Laso ateng pensi itum klem nangji. Hala helo netum kachiningri dam. Lasi laso aputhak tang ye chak lo. Election aphi abang ke nanghangpo. Formally. Nangtum pen det seta nanghangpo. Pen Karbi Anglong a, nangtum demand lo, netum ta demand mati. Batai tin ta ningje ponver, netum. Mei meeting ahut, demonstration ahut ta. Kenangsot puri netum aphan nanghang vongvong tang ai tang ni. Akam si chu nangji apot, kadokave party aphan hang o. Alam pijut nang ta. Autonomous State ta ningkan ko-an lo chebohong ipo. Lapu ta chok, lapu ta chok. Abang si pu tekang lo si just ta. La election aphi abang ke nanghangpo pusi chak. Tripartite abang ta, tripartite ke hadi lilo he. Ta abang ke tripartite ba, Assam state government pen nelitum cholo. Ta la hala Delhi along tripartite meeting thikji nangrap unpo, hadak ta la central government aphan pupo abang ta alang lamchak nangchipidun. Lahenlo alam ta thihek pen abang. Ba thihek ta pulo, details lahenlo. Kalilo, ani, kalilo, hala kali tumai. Kata memorandum along ta three hill districts. Kalilo, hala, kado aphan do. Hill district kethom aphan pu. Nelitum memorandum along masi hill district kethom aphan pu mati. Te non abang halatum ke nangpudunde masi siksak chet pusi mutan neli pulo he. Atum ningje ta methang jongjong ta ningje, nelitum along ta join ta nangpudunde ke mati. Alam ke la, dak alam. Ya seta nelitum abang ke hang pura pen lo, hill district along abang ke thak nangnelo lake. Mane klem ra pen ako. Non autonomous state ta atum nanghangdunde seta mane parlo pondet nangpo. Hill district lo ke. Hala Semson Sing Ingti ji lat kehang ahut ta. Ada dak non Dima Hasao pulo, Dima Hasao asor nangcherap di. Nangcherap di akejoi si nanglong do. Lason thak MoU ketok abang ta. La ta kecheng ko nangcherap di ke. Oppose po abang. Kecheng ko ke la NCLS a-leader atum. Ya DC atum Hemprek kehang. Kita aphi ke dak council cherai lo, ha parliament along ta MP ta hai lo, MLA. 293 pen si la. Aphan si nangcherap do. Sa ke si nanglong lok son ha suta MoU ketok ta. Jilat kelong ke akejoi chenam lo lake. Cherap de pin lo. Seta parlo pondet nangkok lo. Ahavar isi apotsi nangdodunji pu atum aphan ke parlo pondet lo. Nangdodunde pu atum aphan si parlo longle chot lo. Semson Sing Ingti abang ke adang pethepik lo kehang ke seta amonit atum si chiklo ke nangdodunde. Si non ta nangdodunde pulote lake bang akam lo he. Seta nelitum ahin pen ke dorap pen nangpo. Sa autonomous state lo. Ante la PGR VGR along di alam aputhak ke ko-an kachingvai angdeng le? Kachingvai angdeng kele kalilo lake council pen survey bom. Chingvai angdeng abang ke kijut lo. Eviction po pulo official si nangchechak lo mati. Dak official meeting si. Hala ke Chief Minister le authority kali. Authority laso eviction ajakong kedo ke dak a-CEM. Hala ke, hala aron along, Karbi Anglong, hala court pu do, Land Act along si tokdetlo. Halaso Act kedo abang ke 1954. 1954 aningkan si tokdetlo, PGR, VGR, eviction ja ajakong abang ke council si dolo. Muthe non halatum aphan putekang nangkok abang ke participate mati. Mo Chief Minister abang pine nanghili atum phak na pusi Chief Minister abang ke pukang nangchot. Ahokpet ke CEM halo authority lo dak ke. Ante la election dute lote eviction vekji ma? Eviction vekpo lake Supreme Court order dokok. Supreme Court masi pulo eviction. Anparke latum nang eviction longle pu Supreme Court along case pidam puta Supreme Court ke verdict pi-etlo mati. Eviction un pu. Hala ke 2011 aningkan si, 2011 aningkan si, halaso High Court pen order. Tangte BJP sorkar atum jongsi, mate CM Tuliram Ronghang jongsi labangso asai dengpon thudet pute nanglitum hem pen pisi pupon. Nelitum hem pen pu jokplot pulo ke. Supreme Court si pudet. Eviction. Nelitum hem pen pu jokplot. Supreme Court si non dak aphan chot lake pu kali mati. Supreme Court kipu abang ke all state India along a state, a city le masi nangtum PGR, VGR along kedo atum aphan aphlung nangji pu abang ke angton India along a state an masi pu. Assam state aphan chot kali. Karbi Anglong Council aphan chot kali. Okay, all a state government aphan si laso order ke. Tangte nanglitum ASDC a party ahin pen non kevangji MP election labangso pathu dunji aphan ko-an kachesik? Pathu nangkokpo, athe Sonia alam pensi pathu nangpo, isi ke nelitum ta registered political party lo. Hini abang ke nelitum kachesong. Kachesong angthun ke pedover nangji pulote, kodak ma chesong nangji an kachesong nangkok. Election ta isi kachesong. Itum election along chesongdedet pulote, kerem kahai alam pupelo, jat pupelo, ta election along kachesongdedet pulote, halaso kachesong angdeng abang ke ubu ason man mat. Si, laso Hemprek kehang kachesong, Hemprek te dolo, dak ahomosa an kachesong pangtang nangji pulote, nelitum ta election ahut abang ke le monit kachekhang. Monit ansose, monit chepe-ongji aphan. Monit ong-e pulote, dak kachesong ta pichun-edetpo pusi election ke thurpo. Thur nangvekpo. Chingvai vela, labang ke. Itum la meeting angdeng angdeng do nang la. Selection committee atum chingvai vela. Chingvai bomlo seta. Ultimately abang ke mo la. Neke tarik 18 along si. Ado chingrumpetpo laso abang si. Final ji. Tarik 18. Masi ke nide jima ko. Ke kethuri bo abang lake final lo he. Thurthelo pola malo. 1969 aningkan Assam ka reorganize ahut APHLC pen Congress atum le nang betray tray puson te pini ASDC abang ke andolon klem dokok. ASDC det ke KASCOM ta mang thek dokok ji. JACAS ta mang thek dokok ji. Seta la 69 Assam reorganize ahut, lapen 1972 North East ka reorganize ahut, labangso ahut Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan APHLC pen Congress atum nangchobei-det apotsi pini arni nelitum ke chesong na chesong nangkoklo, ASDC amahang na thek nangkoklo, KSA atum ta autonomous state andolon klem nangkoklo, KNC atum ason son ta nangchesongdun nangkoklo, lapen election ta thor nangkok. Laso bangso nelitum, laso non adun nelitum, labangso a APHLC pen Congress aphan nelitum political punishment pivekji. Non adun nelitum challenge do lake. Lapen next alam nelitum ke itum abang ke, alanglitum ke APHLC atum, Congress atum kachipu ke, nelitum ta anti BJP pusi. Seta non ke alanglitum pro BJP akam si klem. Athe latum opposition unity aphan kroikre. APHLC atum ke la-an lo, regional party ASDC pen ahut isi klem rapet lo mati. Election ta klem rapet seta choklo mati. Unified candidate le pi seta choklo mati. Seta latum abang ke regional party ASDC aphan chi-usi, ha national party Congress along si party program. Alliance ta padu thekthe, J.I. Kathar abang ke India Bloc Alliance, hala bangso ticket ta long thekthe. Non ke amethang ta thur. Pulote lake opposition along jongsi unity ave pulote, unified candidate pipe pulote, konatsi election lake hai. Kerem a politics si pathulo. Lasi labangso kerem. Non adun jongsi BJP nanghaidet, APHLC ta remdet, Congress ta remdet, lapen labangso ASDC ta remdet pulote, labangso daito abang ke Congress pen APHLC atum sa daito en nai. Lahelo nelitum puji abang. Nanglitum aparty pen alliance kedoji aphan kachedon do ma? Nelitum ke election ave angku pensi APHLC pen ta nelitum chingkilo, chingkilo, klem ta klem rapetlo. Ta latum si damjui ke. Lapen kedamtang batai hini batai kethom council election non, MLA election non, Congress along ta Karbi Anglong Congress chot kali. Nelitum ke APCCI Rajiv Bhavan ta nelitum kedam atum do. Congress atum ta pangyo ta vangve. Biren Singh Engti ta vangve. Joyram Engleng ta vangve. Majok Congress ta ASDC office vangve. Nelitum si not only district level office, Diphu office ta kedam. Ha Guwahati Rajiv Bhavan nelitum si kedam. Kachingki damlo. Tarun Gogoi dolo. United opposition candidate pinang BJP aphan paren nang. Latum kroikre pini ave. Lasi la non MP election ta nelitum anti BJP elements atum jongsi remdet pulote langsa taito ke Congress pen APHLC atum si taito ke. Nelitum eri. Nelitum ke pulo ke APHLC aphan ta. Facebook along ta neli post piklo. Nanglitum det hai ne. Congress atum ta pulo. Office an damsi kipu damlo nelitum ke. Tala latum batai tin election ta kroikre, non atum ta kroikre. Lasi latum kerem aron si kachedam. Hello, neli. Alam dak jiso kenglo, muthe mo, jak bat chaji po, abang ke India Alliance pu keklang pen netum ta chingkidun phitlo. Te netum aphan ke candidate nangpinei pu ta pupe. Nangrap unpo. Ta nangkerapdun ya condition ke dokokpo netum ke. Netum ke candidate longdetpo apot. Netum si nangtum aphan nangrap nangji pute India Alliance mane Congress lo mati, main ke. Nangrap nangji pute Hemprek aphan nangmatha pame nangji, kopima nangtum Hemprek ke aputhak kedeng ponji, keklem ponji. Ahoi nangpachun pi pame nangji. Ahoi thirthedetlo, chibongsailo, ta nangpachun pa pi mene. Lason thaksi pina condition pi. Si chingvailo. Dak Karbi Anglong leader ha, Assam leader ta. Karbi Anglong asor ha, Assam leader pu ta Vice President Karbi Anglong, Karbi Anglong si Assam State Committee ta Vice President pulo. Hala Joyram Engleng kehai. Pen Jagat Singh Engti kehai atum. Pen chenglok lahai atum pen chingvailo. President abang sudet pulo. Sum Ronghang kehai abang ke. Lake lang chingvaidunji pulo. Chingvailo seta alangtum ningje haihedet. Hemprek alam nangklem pik, puta ningje haihe. Nangke ha, ahoi alam nangpechok pipo puta ningje haihe. Pulote nelitum ko pechoipo hadak ke kedun nanglang. Ale, jongsi alangtum ta Karbi ke dak Congress atum ta. Pulote dak akam pechun nangji pu, mane aphan perem unji ma perem ne ma hala kaprek. Hala kapreklo. BJP aphan perem unji ma, mane AGP aphan perem unji ma perem ne ma. Hala kapreklo. Seta dak Congress, APHLC, hala non nelitum ASDC pen chenglok penang group atum jongsi dorap pet amat election pathur rapet, andolon ta joint klem rapet pulote Hemprek kelongji alam theda avelo. Ajur tangrakpo mati, jakong tangrakpo. Seta halaso klem rapet nangpo abang, J I Kathar aphan ke hat 2017 aningkan pen kachingvai non an arju thekthe. Arju thekthe, kroikre kanyanglo. Congress mandal thakthaklo, border ta protest maraprap nangpo chingvailo. Hala nang protest nang he, arnisi nangdun, anong pinilo kartang. Kechengsi 2001, 4 September. Song throk atum ke lo chetoklo hapu. Nelitum ke kaprotest dam ha Khanduli. Halaso nangdunvong ma, aphi nangdun-edetlo, ripong nangdun-edet pu abang ke, o nelitum abang ke State Committee pen kroikre puko. Te State Committee ke abang ha Guwahati tot phrong Karbi Anglong lagi dolidet. O nangtum nangdun nangji pulo ke. Nangdun-edet khang ya Congress ta. Laso apotsi pini ta nelitum kroi, pu pen nangtum arjulo, alliance kroi ma. Kroi pusi J I Kathar pen ta kachingvailo, chuka council election ahut ta seat sharing nang. Kedamtang council election alam lo lagi. Seat sharing nang. Pilo alanglitum nangthak ke. Itum ithurji abang do, seat sharing te chetangtedetpo le. Hala helo ma alam kethe, Karbi Anglong arat aphan rai nangji pu abang si akam kethe ma cherap rin pen. Nang party candidate chetangte dai pu abangsi kethe ma. Hala abangsi petherong lo. Ejek lo pu helo nangtha. Congress atum dak thaklo. Upen u netum a secretary ningje lo ke. Tarun Gogoi chithelang ahut pen lo. Tarun Gogoi present alongsi kechingvai lo, netum si kedam lo. Anu kaprek le kedam ta kelu. Netum amukha si kedam. President abang pina kaprek kam sik o masi. Dak abang eder le kaprek alam hai. Ta netum si kedam. Amat people ha kejut abang ke si sharing thekthedet ke. Alangtum candidate kehang thurpak pu amat netum chetangthedet. Chibong dut pu apot. Si sharing thekthedet. Netum non bel, non masi, non si kroi chot kali, aphrang ta kroilo. Kekroi alamthe abang ke chingrumpet lo pulote, itum autonomous state ta chevan thekpo, border ta cherai thekpo, ahoi ta cherai thekpo. Dak kopima kesung ke, kadokave ta itum, mane, chesong rapet lo pulote, chunjoi muchotpo. Hala helo netum a opinion ke, itum ke a principle ke. Tangte nanglitum Karbi Anglong arat aphan klardak pen pachini ma non aphong MP election ahut ke regional party atum alliance do thekji ma do thekthelo? Do thekthelo hala ke. Bang thurpo pulo ke, korkredet pulo ke, netum chingvai dam ta korkredet lo. Klardak alam abang ke do thekthelo? Do thekthelo. Bang candidate declare lo. Netum chingvai senang, chingvai senang. Declare nanglang pu bom ta bang korkredet lo, APHLC ke declare lo. Pu pulo de non non ke. Netum si declare ke cholo mati ke chonghong do. Congress aphan ta chonghong bom, chonghong bom lo. Congress declare lo, yo alam leng. Netum aphan ke alam ador nangpipedet lo. Netum ke kanghong dun sepedet lo mati. Mane nuba kroi mene. Korkredet lo, lahai ke clear ke patu alam lo. Bang declare lo pon, non neli ke do theklang mene ho, puta nangthan un lo lake. Alam ke. Theklongpo ke lasi. Lahenlo, de. Opposition abang unity ke thek, ke kedo thekthe, mane Congress atum ta APHLC